मैं इनकी तरह एक कोरा पेपर बन के चला गया था, इन्होंने पेंटिंग की है पूरी, रंग पानी। क्यूट विलेन है आप ये कह सकते हैं। हाँ, cute मतलब villain, हाँ, हाँ। he's मुझे not पूरा vicious। इनके भरोसे था मैं, क्योंकि इन्होंने टीवी पर कॉमेडी लाया है। तो मालूम है क्या निकालने का, पक गया होगा मेरे ऊपर डायरेक्ट करते करते, मगर जो जितना चाहिए था उसको मिल गया। जो रोल मैं कर सकती हूँ, जो मुझसे होता है, जो मैं करना चाहती हूँ वो मैं करूँगी। यू नो, इट डजंट मैटर कि अभी कॉमेडी हो या कुछ और हो। If you're also feeling that जिंदगी में एंटरटेनमेंट की कमी है, तो उस कमी को पूरा करने का बीड़ा उठाया है इन सब ने, एंड ये हमें मिलवाने वाले हैं टोटो से 9th अप्रैल। बट बिफोर दैट आई वुड लाइक टू इंट्रोड्यूस दिस पीपल टू यू हु हैज़ पुट इन सो मच ऑफ एफर्ट्स टू मेक अस लाफ। सबसे पहले डायरेक्टर सर पंकज सारस्वत जी, आप ये बताइए कि जब ये फिल्म डायरेक्ट करने की आपने सोची, सो एज एवरीबडी सेज कि लोगों को हंसाना बहुत मुश्किल है, तो व्हाट वाज द फर्स्ट थिंग व्हिच वाज क्रॉसिंग योर माइंड? बिकॉज व्हाट आई हैव सीन विद द ट्रेलर, जो आज की कॉमेडी है वो नहीं है इसमें, जो लोगों को लगता है कि ये कॉमेडी कर रहे हैं, बट आई फील कि कॉमेडी शुड बी यू नो सिंपल मीनिंग, बट इट मेक्स यू लाफ इंस्टेंटली विच इज़ देयर। और ये कॉमेडी जो है ये प्लॉट में मिक्स्ड है, ये ऐसी नहीं है कि हमने पंचेस लगा के लड़ी से आपको हंसाने के लिए जो आप टेलीविजन शोज पे देखते हैं। ये बड़ी सिचुएशनल कॉमेडी है, सिचुएशंस चेंज होते जाते हैं और वहाँ से कॉमेडी राइज करते जाती है, उस टाइप की है ये। ओके सर, जैकी श्रॉफ सर जी। इज विद अस, जिनको इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो अपने आप में हीरो हैं। सर आप ये बताइए कि आपका ये जो कैरेक्टर हम देख रहे हैं, इसमें विलेनस अवतार भी है, बट एट द सेम टाइम हंसा भी लेंगे, कैसे मैनेज किया दोनों चीज़ों को? मैनेज करने के लिए था ना बाबा। मैं इनकी तरह एक कोरा पेपर बन के चला गया था, इन्होंने पेंटिंग की है पूरी, रंग पानी। क्यूट विलेन है आप ये कह सकते हैं। हाँ, cute मतलब villain, हाँ, हाँ। he's मुझे not पूरा vicious। इनके भरोसे था मैं, क्योंकि इन्होंने टीवी पर कॉमेडी लाया है। अब मैं कॉमेडी में मैं पहले तो अलग ही गेम खेलता हूँ, मेरा गेम ही अलग है, मगर इनका जो गाइडेंस है कुछ मालूम नहीं, कॉमेडी वामेडी अपने को अक्ल नहीं, इतना शानपति नहीं है। मगर बाबा इसको मालूम है क्या निकालने का, पक गया होगा मेरे ऊपर डायरेक्ट करते करते, मगर जो जितना चाहिए था उसको मिल गया। I knew it. I had total trust in my director. When he came to me with the script, I said, I'm doing it. There's no option because the idea, टोटो जो है हमारा बाबा है, एक उसके साथ काम करने का मौका मिल रहा है, इट्स समथिंग एल्स ना जान। और फिर बच्चे दोनों हमारे यंगस्टर्स, third youngster. Look at the crowd there are, look at the people there are, look at the innocence there, look at the beauty in the girls, look at the production value, the gentleman sitting out there who's got a big heart, who got his monkey down here, sent him to US to do the recce and find something right. Then you have, on top of that, you have Amazon. You have 200 and odd countries watching you in one go. So I think win-win है, मेरा क्या है, मैं तो घूम रहा हूँ। वैसे आप मानते हैं ये जो कह रहे हैं कि इनसे कॉमेडी करवाना मुश्किल है? बेशक, नहीं, उनको क्या ऐसा बोलेगा नहीं, मेरे ये सामने? देखो ये अभी तो डायरेक्टर है। अभी भी हंसा ही रहे हैं हमको। ये मस्त रहते हैं और इनको ज्यादा कुछ एफर्ट नहीं करना पड़ता। बहुत स्वीट है ये बोल रहा है ऐसा, मेरे को ठीक है, बहुत अच्छा ठीक। And last, are you also trying to change your image with this film? Trying to change my image. I mean, like You- last time we What saw, image do you last have in time, What did you do last time? last did time you I saw her in some other web series, She's an competitive, on the देखो, competitive platform. मेरे दिमाग में ऐसा कुछ नहीं है कि इमेज चेंज करना। आई एम एन एक्टर, और जो रोल मैं कर सकती हूँ, जो मुझसे होता है, जो मैं करना चाहती हूँ वो मैं करूँगी। यू नो, इट डजंट मैटर कि अभी कॉमेडी हो या कुछ और हो। एक्चुअली मुझे अभी कुछ याद आया, कुछ दिनों पहले हम गए थे एक्सेल ऑफिस ये फिल्म देखने के लिए, और यू नो व्हेन द फिल्म स्टार्टेड एंड यू नो दैट एक्सेल राइट अप कम्स, एंड फिर मुझे याद आया मैं जर्मनी से हूँ, एंड व्हेन आई वाज वेरी स्मॉल आई यूज्ड टू वॉच ऑल दीज मूवीज, एंड आई यूज्ड टू वॉच ऑल दीज एक्सेल मूवीज, एंड दैट वुड कम एंड आई बी लाइक, यार one day I would want a film and I would want that to come in front of my film. I'm not joking with you. This was a dream of mine. Dawn and stuff I would watch. You might not know this. देखा, मैं हंसाने के साथ ड्रीम भी कंप्लीट किया। Exactly. अरे हम सबके लिए ये ड्रीम है। Absolutely. पूरा हो रहा है When आज। I saw that, I was like, यार, I'm getting to do my dream. I wanted to do comedy, as he said, and I got to work with a production that I always wanted to work with without knowing कि शायद कभी हो भी ना जाए, you know.
So yeah, I'm actually very, very excited for this film because of this reason as well. And not only because it's a fabulous film as you saw in the trailer. Ritesh, would you like to say anything? मतलब आपने किसी का ड्रीम पूरा किया है by giving this project मुझे to तो her? पता नहीं था. She just, I mean, this is the first time I'm hearing this, but I'm glad that she got to be a part, and we were also very glad. I mean, she came in like, you know, it's said very often, na, कि the writers write these characters, and usually you wouldn't ever put a face to that because you don't know, because you might be disappointed कि यार I'll go to this actor, उसने कभी मना कर दिया तो. So I think you find actors which come and somehow complete those characters. So I think all of them have done that. I think each one of them, the parts they've played, I think for Pankaj especially, I think it's also a dream come true that you find the right people who just come in and put life into those characters. That's true. So I think I'm equally glad that she came on board to play that part. Adar is spreading his charm by becoming Charlie in the film. Where is Toto, by the way? तो कहाँ गया? तो थिंक बनाना खा रहा है, किला खा रहा है, थक गया है थोड़ा बहुत है, उसको इतना भगाया तो अभी उसको थोड़ा सोने दो. आपको अप्रैल 9 को वापस मिलाएंगे तोतो से. वैसे पूरी फिल्म में आप तोतो के साथ नजर आ रहे हैं. जी. तो ये बताइए कि मतलब आपने उनको भगाया, उन्होंने आपको भगाया फिल्म के दौरान? आपको फिल्म देखनी पड़ेगी इसके लिए. आई कैन आंसर एनी क्वेश्चंस. पंकज सर, आप आज ही पंकज सर से पूछ लीजिए. आई डोंट नो व्हाट टू से हो गया. सो आपने इनको भगाने की कोशिश की? सर भी कंफ्यूज हो गए कि मैं क्या बोलूं अभी. नहीं, फिल्म में एक गोरिल्ला की कहानी है. गोरिल्ला हम लोग यूएस से लाए और वो काफ़ी ट्रेंड था और उसके साथ शूट करना काफ़ी मुश्किल भी था. तो कभी गोरिल्ला इनको भगाता था. एक्चुअली ना इन्होंने गोरिल्ला को भगाया, ना गोरिल्ला ने इनको भगाया. वो गोरिल्ला ने हम सबको भगाया. सही है. सब प्रोड्यूसर से लेके सबको अभी तक भाग ही रहे हैं हम. सो मतलब वही था जो डायरेक्टर्स एक्टर नहीं था उस सेट पे. हाँ, मतलब वो एक डील करना उसके साथ ज़रा मुश्किल है, पर फिर भी. अदर क्योंकि सबसे ज़्यादा सीन्स आपके होंगे उसके साथ, आई एम अज्यूमिंग. जी. सो टेल मी, यू नो, एनी मेमोरेबल सीन व्हिच विल बी देयर विथ यू लाइफ टाइम. ऑब्वियसली क्योंकि कहानी इतनी मज़ेदार है, इसमें इतने सारे बहुत फनी सीन्स है, इतने सारे यू नो मेमोरेबल मोमेंट्स है. आई कांट नेम वन, but for me I think I'll have to say the song 1212 dance, which you can see in the trailer. That has been the most memorable experience for me in the film, especially to dance with the gorilla. You know, the gorilla rehearsed with me for 3 days before we shot the song, and it was a very fun experience. First time ever seeing an animal and a gorilla and a boy dancing together. So I think वो experience मेरे लिए काफ़ी मज़ेदार रहा. Shloka is making her debut in this industry. So what sort of feelings are there? I mean, like obviously film shoot हो गई है, interview शुरू हो गए, उसके आगे क्या? Just major excitement, and I've been waiting for this day forever, and now it's finally here, so I'm pinching myself. Really? And as she said, it's a dream come true for me. I wanted to be a part of the industry and a part of the films, you know. And so thank you to everyone who's made this possible. So power of manifestation has finally taken place. So I'm really excited to have, you know, worked with such fabulous people and on such a fun project, a different project, and a comedy debut is something that normally never happens. So I'm happy that I have that egg in my basket. Yes, for sure. We also have somebody who has given them the platform, you know, to showcase their talent, and that's Vijay Subramaniam sir. Vijay sir, firstly tell me how much time did you took to decide कि ये Amazon पे जाएगा या नहीं जाएगा? See, the truth is we have a very deep relationship with Excel. तो करीबन I think about 20 months ago या 20 महीने पहले इन्होंने बताया था कि, and I really appreciate the fact that Ritesh pushes comedy as a genre, whether it's Fukre Returns, and just, you know, I believe India needs more good comedies. And so when he shared the idea back then, we were already a part of that film for the digital premiere. And then, you know, it's been pretty unfortunate the last couple of the last year especially, and we knew that this is the exact kind of film that deserves a global premiere at a time like this. So I think for us, making that decision was very, very easy. It was a piece of great content, something that will appeal to everyone in the family, young, old, male, female, doesn't matter.
Personally, I believe it also has. It's a brilliantly put together caper. Again, very hard to do, but kudos to Pankaj. So it was a very easy decision for us. I think that question you need to ask Ritesh and Pankaj, because I'm sure it was a harder decision for them. Yeah, Ritesh. We will also like to know it from you कि how much time did you decide to produce this? कि ये script चाहिए, इस पर पैसे लगाने चाहिए. I mean, no, it's, you know, this comes to you actually instinctively. It's very rare that you'll, when he got the film to us, it was almost in the story, you know, a little bit in the screenplay, things turned around because he was living it for almost, what, 7 years? Yeah, Wow. Yeah, almost 7 years he was. So I think from the time he came to us in the first narration itself, we said we want to make this film. But obviously we want the experience to be different for what the gorilla should be like, because that was going to be different. And obviously it's still the story, like at the heart of it, you may have the gorilla, you may have anybody and everybody in it. But the point is going to be, how do we make the connect stronger to the story? And that's when we started, you know, jamming, and we used to sit for meetings and discuss. So I don't think the process to do it or not do it was longer. It was just that how best to do it took its time. But the decision to do it was very instinctive. It was, I mean, instantly there when we read it the first time, we heard it the first time, and we said we have to definitely do this. And that point, obviously when Vijay was talking about that, we share with him all, because all our movies after theatrical go to Amazon. So just naturally we share all the, you know, stories, ideas with them, that this is what our current work is for the coming year. And that's how we did, and he also instantly, you know, liked it. I think one of the few films where they took a full narration. So, like I said, yeah, it's just an easy fix to just say, yes, we're going to do this, you know. Okay, the film is talking about a wildlife animal. If I ask you, if you get a chance to, you know, to have a wildlife animal at home, which animal that would be? I don't think One by one. anybody Gorilla, obviously. A wildlife animal is supposed to be in the wild, not at your home. Just like Just change the just like question the and film, re-ask I it. was trying to, like, you know, कि अगर फिल्म में It's ऐसा a हो trick सकता है, question. अगर जिंदगी में हो जाता तो क्या नहीं, करते? film के लिए सब ठीक है. We took special permission, and we had animal handlers to take care of the animal and then send the animal back. So we have 2 gorillas in the film, na? One is portrayed by Makwana sir, you know, and the other is a real gorilla. Yes. So we had to balance it out. So the fact being that I don't think a wild animal, in all being serious about it, should be confined to our homes or anywhere. Stick to pets, guys. Yeah. Okay. हम खुद को नहीं रख सकते वो Wild ideas. So anyway, yeah. Thank you so much, guys. It was pleasure talking to you, and all the very best for the Thank you film. so much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.